Makwerhu na mi pfuxela hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste, loyi a nga ta va mi phamela rito ka siku ra namuntlha i mfundhisi Thembani Jim Mayayisi, mutameri nkulu wa kereke ya EPCSA tlhelo mfundhisi wa Mamelodi East Parish. Ahee EPC ahee, a hi khongeleni. Xikwembu hi leri rito ra wena leri hi lavaka ku phamela na rona, katekisa ku hlayiwa ka rona a Yesu Kreste, amen. Hi ta kuma rito ra hina ka tibuku timbirhi Deuteronomy 31 na Hebrew 13. Aka Deuteronomy 31 hi ta hlaya verse 6 and 8, ti-verse timbirhi ta 6 and 8 hi ta ti hlaya hi xilungu hi tlhela hi hlaya na hi mahungu lamanene. Verse 6, be strong and courageous, do not fear or be in dread of them. Hi amplified ya mina ya Rev TJ a ni ta ku be not in dread of corona, for it is the Lord your God who goes with you, he will not leave you or forsake you. 8, it is the Lord who goes before you, he will be with you, he will not leave you or forsake you. Do not fear or be dismayed. Hikokwalaho tiyani mi va ni xivindzi, va nga tshuki va mi chavisa kumbe ku mi rhumerisa, hikuva Hosi Xikwembu hi xoxe hi xona xi fambaka na n'wina, xi nga ka xi nga mi fularheli kumbe ku mi tshika mi ri n'wexe. Hosi verse 8, Hosi Xikwembu hi xoxe hi xona xi nga ta ka xi nga i nga ta mi rhangela emahlweni, xi nga ka xi nga fularheli kumbe ku tshika, hikokwalaho u nga tshuki u chava kumbe ku hela matimba. Hebrews ni ta yi hlaya hi xilungu ntsena 5 to 6, Hebrews 13. Keep your life free from love of money and be content with what you have, for he has said, I will never leave you nor forsake you. So we can confidently say, the Lord is my helper, I will not fear. In my amplified, I will not fear corona. What can a man do to me? Vamakwerhu, tibuku letimbirhi hinkwato hi ti hlayeke ti na mhaka yin'we leti vulavulaka ku fana na tivhese tinharhu ta leti hi ti hlayeke eka tibuku letimbirhi ti vula mhaka leyi ni lavaka ku endla nhlokomhaka. God will never leave us nor forsake us. Xikwembu xi nga tshuki xi hi sukela kumbe ku hi fularhela. Hikwalaho namuntlha i nhlokomhaka leyi ni lavaka leswaku hi tiyisana hi yona enkarhini lowu wa corona. Eka Deuteronomy laha hi kuma timhaka loko Muxe a byela vana va Israel leswaku I'm now 120 years old, I cannot go with you, I'm no longer strong to go with you ka the promised land. Vana va Xikwembu a va nga swi tolovelangi for 40 years, a va tolovelile ku tshama na Muxe. Va sungula ku n'unun'uta, va sungula ku va vonaka ingaku ripfumelo ra vona se ri tlhelela ndzhaku. Kutani Muxe a va tsundzuxa leswaku Xikwembu hi xona xi nga ta famba na n'wina, hi xona xi nga ta mi rhangela, a xi nga mi sukeli, a xi nga mi fularheli eku ngheneni ka n'wina Kanana. Vamakwerhu, na hina namuntlha loko ha ri ka xiyimo lexi, a hi ri na mintolovelo ya ku ha hlangana kerekeni loko hi feriwa, ha ya kerekeni loko hi feriwa, ha ta hi chaveleriwa loko hi wa nharhu ha hlangana eka swikhongelo swa muganga, ha hlangana na le ka kerekeni hi sonto yin'wana na yin'wana, kambe sweswi a swa ha ri swona. Hikwalaho nkarhi wun'wani van'wani nkarhi wa so va nga va va tikuma va karhi va tivutisa ku Xikwembu se ku humelela yini. Mo ni mi byela leswaku evuton'wini swi kona ku va munhu a famba leswi a swi languterile swi nga ha fambi hi ndlela leyi a swi fanele hi yona. Sweswi ni vulavula na n'wina sweswi un'wana na un'wana wa hina laha, mina wena kwala u nga kona ekaya u nga tshama kona, wu kona nkarhi lowu kumbe i mhani kumbe i papa kumbe i malume kumbe i nuna kumbe i nsati kumbe i vana lava u nga twa ingaku va ku fularhela kumbe va ku sukela, u tivutisa leswaku ku humelela yini. Kambe Mo ni mi byela leswaku Xikwembu a xi fani na vanhu, Xikwembu a xi fani na Muxe, Xikwembu a xi fani na Joshua, Xikwembu a xi fani na munhu un'wana na un'wana. Leswi nga kona hileswaku Xikwembu a xi nga God will never forsake you, will never leave you. People might leave you, things might seem to be difficult. Aka ti-Hebrews la a tsala kona Muhebrew, vana va Xikwembu, kereke ya Vakreste a yi ri ku tikeriweni, va vona ingaku swa timali a swi fambi kahle, va ivi a va tsundzuxa ku be content with what you have. Don't seem as if you love money more than God. God will never forsake you nor leave you. Even na loko mali yi nga ringaneli kahle hikwalaho ka xiyimo xa ku mitirho a yi le ku fambeni kahle eka nkarhi wa sweswiwani, God is saying he will make a way for you. He will be with you. Hi ta swi kota ku va mi humelela. So leswi lavekaka sweswiwani i ku va hina hi swi tiva leswaku hi na nkateko as a kereke leyi ya Yesu, hikuva hi na rito ra Xikwembu emindyangwini ya hina. Above the word, we have got the Holy Spirit that walks with us. U tshama na hina, u dya na hina, u tshama a ri na hina. Hikwalaho a hi fanelanga ku tikuma hi ri so discouraged, hi khomiwa na hi ku chava, hikuva a hi tivi leswaku ku ta humelela. Moya lowo kwetsima hi wona lowu faneleke ku va wu hi tiyisa leswaku even if everyone a nga kona kusuhi na hina, but rito ra Xikwembu ri kona leri hi tiyisaka. Holy Spirit is there to encourage us, to make us strong. So I'm saying to you, be strong during this challenging time. I nkarhinyana Yesu Kreste na yena loko a ri xihambanweni u vulile ku Xikwembu xanga, Xikwembu xanga, u ni tshikela yini? I believe ku Xikwembu xi hlamulile hikuva xi handzula kheteni leri a ri ri kona etempeleni ya Vaisrayele, xi kombisa leswaku se xi sungula swintshwa, a xi n'wi sukelangi, kambe xi handzula kheteni ku sungula kereke ya Vakreste. Hi huma ka kereke ya sinagogo ya Majuda, namuntlha ha ri ka xiyimo xexo. Xikwembu swi kona leswintshwa. Loko se vanhu va ku sukela, loko se mfundhisi a ku sukela, loko Jeffro a nga ha ri kona, hi laha se Xikwembu xi ku tekaka xi ku yisa ka level yintshwa. Sweswi hi langutele leswaku loko hi huma laha aka nkarhi lowu hi nghenile ku fana na swimanga leswi twaka cricket yi biwa hi chavile, kambe loko hi huma hi fanele hi huma ku fana na tinghala, hi fana na yona Lion of Judah, Yesu Kreste, hi va hi ku va na revival leyikulu eka Vukreste bya hina na le kerekeni ya hina. Na vula leswaku hi laha khana yimbelelaka kona ku pfuxelelo lowukulu wu le ku teni, pfuxelelo lowukulu wu le ku teni. Nkarhi wa sweswi kereke ya hina sweswi ku ta huma vanhu lava va nga ta va va tiva leswaku ku famba na moya lowo kwetsima swi vula yini, ku famba na rito ra Xikwembu swi vula yini. A hi ku famba na mfundhisi, a hi ku famba na Jofro, a hi ku famba na vanghana, a hi ku famba na vatswari, a hi ku famba na nsati, kambe i ku famba na moya lowo kwetsima. Sweswi a na ku kanakana leswaku Xikwembu xi le ku endleni ka swilo leswintshwa. Vukreste bya hina loko hi huma laha byi ta va byi tiyile swinene, hikuva siku na siku hi nyikiwile ti-program hi vafundhisi ku va hi hlaya rito ra xona siku na siku. Hi sweswi ni vulavulaka ti-video leti a mi kha mi ti kuma i ti-video leti nga Holy Spirit inspired ku va ti mi tiyisa leswaku mi nga chavi. Na vula sweswo loko ni ya na khongela, lava ku vula leswaku na mi rhamba sweswiwani a kerekeni hi tolovelile ku va hi hlaya ripfumelo ra Vakreste, kambe sweswiwani la mi nga tshama kona lava ku va ni mi rhamba, hikuva loko wo ka u nga ri na yena Yesu Kreste, loko wo ka u nga ri na wona moya lowo kwetsima, ku chava na ku va discourage swi ta va swi ri henhla swinene. Hikwalaho sweswi ni lava ku khongela ku mi rhamba ni ku mi khongela na mina xikhongelo lexi xi nga hetiki nkarhi, lexi mi nga ta vula leswaku hi xona mi vuyelerisile vuxaka bya n'wina na moya lowo kwetsima na Yesu Kreste. A hi khongeleni. Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa tswalo, sweswi loko na ha lava ku khongela hi khensile rito ra wena. Sweswi ni khongela na un'wana na un'wana, Hosi Xikwembu xa matimba, loyi a twaka rito ra wena. Hosi Xikwembu xa matimba, laha nga kona, Hosi Xikwembu tatana, ni ri Hosi a nga ku va nga va va teka xiboho xa ku va va pfuxelela vuxaka bya vona na moya lowo kwetsima, leswaku hi wona moya lowo kwetsima wu va wona lowu Hosi Xikwembu xa matimba wu va tiyisaka, wu va vuyisaka eka wena, ka vona, a Yesu Kreste. Amen. Sweswi loko na ha khongerile lava ku va ni invite lava va ngo hi le ku voneni kambe ha swi twa leswaku moya lowo kwetsima wu ri kule, Yesu a ri kule na hina. Sweswi i xikhongelo xa ku va ni mi tshineta eka Xikwembu. A hi khongeleni, mi ta khongela na mina mi ngo: Xikwembu Tatana, hi twile rito ra wena, sweswi hi vuya ka wena Yesu Kreste, hi vuyisiwa na hi moya lowo kwetsima leswaku eka nkarhi lowu wu va wona lowu hi fambisaka. Hi swi tiva leswaku u nga tshuki wu hi siya kumbe ku va wu hi fularhela. Hi ri sweswiwani loko ku va ku a hi ku fularhelele timbilwini ta hina, a ku vuyela ka wena, hi lava ku namarhelana na wena. A Yesu Kreste, amen.